Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла, и цхьа хьадис тоӀа дезара вайна, цуннах юхадовла, юха хьадита. Кхана догӀучу къематдийнахь цхьа къонах вогӀур ву аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Лам нассанна, оццул дукха Ӏибадаташ дохьуш вогӀур ву иза. Лам нассанна дукха Ӏибадаташ дохьуш вогӀур ву иза. Вай лайш, ма дукха хьекъал деза цо тӀаккха ша дуьнен чохь волчу хенахь. Ма дукха дика белхаш бина хир бу цо. Ма дукха хьегна хир ду цо, ма дукха сагӀанаш даьхна хир ду цо. Ма дукха ламазаш дина хир ду цо. Хьаьжин цӀий хир ву иза. ТӀаккха марханаш кхаьбна хир ду цо. Массо а дуккха белхаш бина хила ма беза, лам нассанна диканаш дохьуш вогӀуш волу стаг. Оццул Ӏибадат ма хьуна ду моьттуш вац, иштта. Хаза нехан санна къахьегна веана хила волуш волу къонах ву иза Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза къематдийнахь хьавогӀур ву. Оцу махьшар майданехь хила болуш болчара а тӀехь цец а буьйлуш, тамаш бен бу цунах. ХӀара-м ялсаманен чу гӀур вара аьлла хетар ду царна. Амма бакъ ду, цхьацца кӀеззиг долуш долу хӀума шех и лар ца вар бахьана долуш, цунна хуьлуш хила болуш бу бохам. И хӀун бу? Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьесап дӀадолор ду цунна. Цо зулам дина хила болуш болу нах тӀегулбийр бу цунна. Уггар хьалха цо гӀийбаташ дина хила болуш болу нах хьан тӀебалор бу, цо гӀийбат дина хила болуш болчу наха и лам нассанна долу цунна Ӏибадат лахдийр ду боху. Охьадоккхур ду цунна Ӏибадат. Цо тӀехь харц цӀе кхоьллинарш хьабогӀур бу. Цо тӀехь бухӀтанаш динарш хьабогӀур бу. Цо мотт эладита лелош, цхьацца дина хила долуш долу зуламаш, зенаш, шайн зулам хила болуш болу нах хьабогӀур бу. Шайн хьакъ сацийна, шайн зулам дина нах хьабогӀур бу. И берриг а нах го буьллур бу оцу стагана. Шайн хьакъ хьадоьгӀуш, цигахь дӀадала хьадогӀу, дуьнен чохь декхар дӀадалур дара хьо. Цигахь далур ма дац хьуна декхар. Цигахь тенца, оьрсийн маттахь расплачиваться, тенца, хьан Ӏибадатаца. Хьан Ӏибадат дӀадала дезар ду хьан нехан декхарш дуьхьал, нехан хьакъаш дуьхьал. Хьан оьцур ду хӀокхо шен хьакъ, вукхо шен хьакъ хьан оьцур ду, вукхо шен хьакъ хьан оьцур ду, лам нассанна долуш долу Ӏибадат чекхдер ду боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Лам нассанна ша ялсаманен чу гӀур ву, хӀинца ша ялсаманен чу гӀур ву аьлла веана ма ву иза. Цуьнан хилла боккха тешнабехк хьовса. Цо ша шена бина боккха бохам хьовса. Цхьа агӀо къахьегна цо, вукху агӀо ша хьегна хила долуш къа дерриге дагийна цо. Дерриге Ӏибадат чекхдер ду цуьнан боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа хӀокхо зуламаш дина, шуна хьакъаш тӀехь ду, хӀокхунна тӀехь хьакъаш долу нах чекхбевлла хир бац. ТӀаккха хӀун дийр ду? ДӀадала Ӏибадат дац. Церан къинош хӀокхунна тӀе дохкур ду, церан къинош хӀокхунна тӀе кхуьйсур ду боху. Юханехь лам нассанна долу Ӏибадаташ деана хила волуш волу хӀара, лам нассанна къинош эцна жоьжахатен чу кхуссур ву боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха, бусалба вежарий, ойла ян ца деза вай? Вай ойла ян ца еза оцу балхана? Вай делха дезаш хьал ду шуна? Я лам нассанна Ӏибадат ма дац вай? Я лам нассанна дика белхаш беш ма дац вай? Ца девллачу денна халла дӀахерташ, дӀабабоьллуш хила болуш болу чиркх санна лаьтташ ма ду вай, вай ийманаш. ЭццӀогӀула вай мотт эладита лелийча, эццӀогӀула вай гӀийбаташ а дича, эццӀогӀула вай вовшах сий тӀе а кхийдича, вай вовшах сакхталаш а йийцича, вай вовшах бахамаш а бийцича, вовшах хӀун массо а агӀор Ӏиттарш а йича, вай хӀун дийр ду алийша цигахь? Вай хӀун дина жоьжахатех кӀелхьардевлла, хӀун дина ялсамане чу даха дохку, бусалба вежарий?